Nā, kāre i ngā kaiako i ngā kura tuatahi o te motu ngā pūkenga tika hei whakaako, hei tiaki rānei i wā tātou tamariki. Me te aha, me kakama tātou ki te whakangungu i a rātou kia whai i ngā pūkenga e tika ana. Koirā tētahi o ngā kitenga matua i te rangahau i puta ai te pūrongo e kīia nei ko te Pūaotanga. Anei rā te pūrongo a Te Ōkiwa McLean. He pūnaha pakaru kaikiri pōhara ake nei. Koinei noa ētahi kupu torutoru e whakamārama ana i te pūnaha kura tuatahi o mohoa nei. Kua roa kē mātou, te ao Māori, e tatari ana mai mō tētahi pūrono e whakatinana mai ai nā raruraru, nā whakapōrearea kai roto i nā kura Māori. Ko te eke ki tōna pitomata te whainga i roto i tēnei akomanga ki te whatatau o Pūtauaki. Heoi hei tā ngā hua o te pūrongo o te pūaotanga, kāore tērā i te eke. Arā kē atu rā nā taiapa me peke, me peke kia taea e te tutuki nā, nā, nā rarauna, nā, nā rauemi hei āwhina i nā tamariki. Hei tā te pae arotake me heke te rahi o ngā ākonga ki ia pouako, me whai wāhi he kaiako kaiāwhina ki ia akomanga, me piki hoki ngā rauemi e pakari ake ai te mātauranga Māori, Pasifika hoki. Otirā kua kitea hoki te kaha o te kaikiritanga. It was designed to decimate us. It was designed to assimilate our culture into oblivion. Māori have been really clear through these submissions that they want primary education that works for Māori and delivered by Māori. And what the reviewers have done a really good job of is painting the picture that this isn't going to happen overnight. It's going to take, it's going to take several years to get across because there's a workforce here that have to be trained. The core of all of this was that we heard that teachers can't teach as they would like to and principals can't lead as they would like to. And for every single one of us in New Zealand, that's a problem. We can learn from that. We can continue to do that. We're already expanding Māori medium education. There are a number of programs specifically targeted at the educational barriers facing Māori. This year's budget put significantly more funding into them. Ka tata ki te 3,000 ngā tono i tukuna ki te pae arotake ā-tuhi ā-waha huri noa i te motu. Hei tā tēnei tumuaki, ko te whakatū i tētahi manatū mātauranga Māori pea te rongoā. Tēnā pea, āta tirohia te whakatū tētahi wahana pērā i roto i te ao mātauranga. Kia taea e mātou te ao Māori, tātou te ao Māori, te whakahaere o rātou ake mana i roto i ngā mahi o te ao mātauranga. Inā rā te kōrero ko ngā painga mō te Māori, he painga mō te marea. Te Okiwa McLean, Te Karere.